yuko wagize abandi ntarutaba iragora ahubona biragoye ahubona je nahumiwe ahubona je nahumiwe omwana wambaye umugabo wambaye omwana wiwawe ega n'umwana mubani namugeze mu muzigo bwira warashengeye narindira nawera. Hey, what's good family, j'espère que vous allez bien. Moi de ma part, on est fresh sana kwere ko ya Friday ko joyegwa ya vendredi ko vibinga ya Friday ya pop it's all about hanging out ka boss for real, that's my name. Uyu munsi muri hangout numva ndyohewe cyane kwera yuko naronsi bakwe byo kuba ndi kumwe na Ishimwe Aimée Gloire. Ishimwe Aimée Gloire avuka mu muryango w'abana batandatu akaba agira uwa kane. Ishimwe Aimée Gloire yiga muri kaminuza mu mwaka wa nyuma mu gisata cha marketing. Ni Ishimwe Aimée Gloire aheruka kuronka ibakwe canke kamba ryo kuba run up, second run up mu rurimi rw'icongereza, mu gifaransa ni deuxième dauphine wa Miss Burundi. Bisigura neza yuko uyu munsi tuza kugira ibihe bimeze neza turyoherwe. Ni Ishimwe Aimée Gloire, ndakwibutse kandi yuko yavutse mu mwaka wa 2000. Muri no Miss nyene y'imbere tuzoryoherwa duserebure anniversaire yiwe, imyaka yiwe yo kuvuka. Tumwakire n'akaruru kenshi, ndabasabe mu cyubahiro cyanyu aho mwicaye muko murakurikirana hangout, tumwakire n'akaruru kenshi deuxième dauphine wa Miss Burundi, icegera cha Miss Burundi ariwe Ishimwe Aimée Gloire. Mashaka twidondora. Murakoze, reka ndabidondore mugabo nibaza ko mwamaze kundondora bikwiye. Okay. Amazina yanje nitwa Ishimwe Aimée Gloire. Ishimwe barukinamwo wa ntirusiguza wagwa amazi. Ndumugezwa nzu akiri muto w'imyaka 22 yamara ndi muto sindi gito. Natanguje ishirahamwe ryitwa Amagajo, nkaba nagiriwe bakwe ryo kurirongora. Hama muri ibintu bitandukanye. Ndi umu MC. Okay. D'interpréter nkura mu kirundi shira mu congereza cyangwa mu congereza shira mu kirundi hama nkaba naragiye bakwe ko bavuze ryo kuba icegera cya kabiri muri Miss Burundi 2022. Hama uno munsi nkaba ndi muri hangout muri Jimbere magazine cyane gose ego, kandi nkaba ndabakingurukira ko na mwantu mwiyo no munsi. Ni Ishimwe Aimée Gloire, Ishimwe wa barukinamwo wa ntibisiguza. Umeze neza ariko cyane merewe neza. Ubibera je ni sawa kabisa, ubibera ngaha ego, aha ni muhira ego, kandi mwakoze kuza kundamutsa. Ntegerezwa kuza kuramutsa hajyanye iyo weekend ishitse, iyo aka weekend mu kirundi bwa aka weekend gatangura uri muri mood imeze gutumerewe gute, uba uri muri ndaza keneye kumenya Miss wacu icegera cha Miss abari mu bintu bimeze gute aka weekend kiwe. Mba ndyohewe kubera ko guhera kwa mbere gushaka kwa gatanu ni umwanya w'imirimo gukora, nkuko bavuze ati umunsi wa gatandatu n'umunsi wa Mungu ni Miss yo kuruhuka. Urumva mba ndyohewe ko amavuga ati imisi yose nakoze reka ndonke nakanye kakaruhuka cyane gose. Urasohoka usohokerana ameze gute? Kenshi je nkunda kuja mu bikorwa byo muri eglise cyane nyene nkiholaxa, nkaja kuri plage, nkaja mu bandi bagenzi ego, ukaryoherwa. Naryoherwa. Uyu munsi rero hangout yavuze ati reka tuje kudodora kwa Miss wacu, tumuyagishe byinshi, atubwire byinshi bijanye n'ubuzima bwiwe akadasanzwe akora, ndetse ubunye usigaye uri Miss bijanye. Narumvise ikivugo cyanyu no gushira imbere ikirundi, tugitsimbataza ikirundi. Mugabo mbabarire turaza kugerageza kuvangatiranya indimi kugira baba nako ari dukurikirana bashobore kutwumviriza byoroshe cyane. Nukuri nta kibazo. Kimwe mu bintu nifuza kumenya kuri wewe, izina ry'ubu Miss yarakugiyeko. Hari ibintu bimwe byahindutse. Uhegerageje kuraba kuri Instagram yawe amazina yawe uhindura ukigira second run up. Ikintu nifuza kumenya cyane gose, kuva kuri Ishimwe Aimée Gloire ukasimbira kuri Miss wa icegera cha Miss, byahindutse gute? Ubuzima bwawe bwahindutse gute? Novuga yuko ibyahindutse ego, urumva uba usanzwe ufite indi mirimo uri kurakora, mugabo ibihindukwa novuga yuko ari ama responsabilité canke imirimo ya Miss yose, kubera kurumva ubaye Miss n'ibindi bintu bavyongeye ko byo usanzwe ukora. Kare urashobora kuba usanzwe ukora ibintu byo byikorera canke ukorera
abantu bakeya mu kubaye Miss ubaye ije ku bantu benshi ku barundi kazi benshi ku barundi benshi uraserukira abandi mu bintu bitandukanye urumva nakarusho ego hiyongera ko imirimo usanzwe uri kurakora hari umuntu yigeze kumbwira ati mbe urazi yuko naka kuva babereye Miss yaciye hindura abagenzi ubu babagenzi bagendana kare so bakigendana kubwawe byame bimeze gute uracafise babagenzi nyene canke n'utwaye tuntu nyene uvuga ati shaka boss naho ubu kuva nabereye Miss kano kantu karahindutse kabisa je nibaze yuko abagenzi ntubahindura gusa nyene uragerageza kuraba ikiruti kindi kwera urumva ufite ibintu byinshi uri kurakora abarundi baba kwiteze ku ibintu byinshi kandi umwanya urazi ko dusanzwe dufite amasaha 28 ntushobora kuyagwiza ngo kwera ubaye Miss uragerageza ugashira imbere ikiruti kindi ukaraba ati namba abagenzi naho ndabaraba Miss ne mu ndwi reka ndabarabe kabiri gusa namba naho ndabaraba gatatu reka ndabarabe rimwe hamashira imbere ibikorwa niyemeje gukora ugitangura Miss Burundi kiza byakugiyemo gute kugira uvuga ati je nagerezwa kuyandikisha uko biri koze neriyo nkuru shaka reka twiteramanye reka ndakuyagira jewe ibintu bya Miss Burundi nari navyikuje kuva kera natanguye kubyifuza mu 2018 kwera urumva nayo nkwize imyaka nibisabwa mugabo naravuga ati mbega umumisi akora iki handi ufite impungenge ukavuga ati mbega umumisi yamutoye akora iki mbega ataja mu mahanga mbega aserukira abandi gute gusa mu nyuma maze kumenya ico umumisi akora ko nasanze umumisi ni ikintu ciza cyane ni urubuga rwiza cyane rwo kwerekana ivyo ukora rwo kubera imboneza abandi bigeme rwo kubera imboneza abandi barundi naciye mvuga ati mbega je kuvyo nasanzwe nkora nta kuntu ugira karusha nanje ako ka iyo titre kongera ko nkavuga ati nahora amazina yanje mukaba murarindira kunyita mukabangira kunyita ishimwe mukavuga ati Miss kazina kararyoshe cyane kararyoshe cyane hama ndavuga ati reka nanje ngerageze nitoze ndabe ico vamo kugira ngo namba nahora nkora ibikorwa bitatu nkore 10 cyangwa nkore 5 urumva navuga ati nakarusho kuvyo sanzwe nkora reka ngerageze nanje ntiganwe ndabi nayimana ciguhezagiye cyane urazi yuko muhira kenshi na kenshi muhira usanga ari abantu bakubwira ati sha nkabo muvukana ati nk'ivyo naho bigiyemo sinizera ko uzofutwaye muhira byari bimeze gute papa na mama canke mama byari bimeze gute papa yarapfuye yaritavye Imana si hari mugabo abandi basigaye mama hamwe nabo tuvukana nukuri baranyizera baravuga ati genda twege Miss wacu ni wewe kabisa ego baravuga ati bakwije byose ibisabwa genda ugerageze barashigikira kandi baranyizera cyane gose ufise imihezagiro y'abavyeyi ni ikintu gikomeye cyane gose ego ikindi kintu nifuza kumenya hajya ugiye muri Miss ngo hari ibintu byinshi babategeka gukora ngo hari ibintu bababwira ati utegerezwa kwifata uku utegerezwa kwitwara uku utegerezwa kugira iki ikintu ngoma guhagarira ko ni ikintu kijanye no gutambuka warahindutse nyene urahinduka jewe sufo narahindutse numva mu buzima busanzwe kujya ntamuka niko nsanzwe ntambuka gusa hiyongera ko ngene uhagarara imbere y'abantu ngene wifata inyifato mugaje n'abantu bari banzi imbere bavuga ngo ni ngusanzwe uri mu Miss basanzwe hakuru sanzwe ntambuka nyene udufyeri udufyeri ugacavuga ati none uri mu Miss numva je sinahinduye ngene ntambuka gusa barafashije kumenya ati mbega ntambukira ku ya ritme kugwa herugero mbega ni wiruko mwibarabara oya uritonda atubwiye ati mwitonde kugira abantu barumanya kubabona kandi mu bisanzwe ndanyaruka bava kugira ati witonde kugira abantu bakubone hamushita imbere y'abantu bifata gute dushika ugacu bava imbere urareka kwanze bakakubona ego ukagira utuntu kudufyeri nyene amapoze ego aho tuko baragufasha kugira ngo iyo ntambuko yawe benziza bakayiryohora kurusha ikijanye n'intwengo naho intwengo je nkunda sanze nkunda gutwenga abasanze badakunda gutwenga ndibuka zarabereye intambamye kwambabira mu Miss muri kuratambuka ngo umutwenga cyane gose bisigura yuko naho abantu bagotuka naho abantu batabashima ivyo urimo umutwenga je ntivyambereye intambamye ko sanze nkunda gutwenga ego kiye kibanza bagushizemwo cyo kuba deuxième de fin cyangwa icegera cya kabiri ca Miss Mazi yateki wacakiriye gute wawe warubona yuko ari cyo kibanza ukwiriye
mu bisanzwe umuntu wese aza muri higanwa rya Mediatek rya Miss Burundi abona yuko akwiriye kuba Miss Burundi kuko urumva ikibanza ni kimwe ubutsinda numwe bajya abandi turi vyegera mugana tuba twatsinze rero urumva umuntu wese hajya yaje nta muntu uvuga ngo yaje ngo sinobesha ngo naje ndondera ngo deuxième dauphine cyangwa ngo naje ndondera ngo Miss Populaire oya twese yatuza turondera ikibanza ca Miss mugabo mu nyuma kwera atari ico kintu uvuga ati ntaronse ngo ntaronse Miss ngo sinzokora umugambi novuga yuko cyane cyane narondera platform ego urubuga rwo kuvuga ati ego visibility abantu bakakumenya bakamenya ibintu ukora umuntu akavuga ati nkeneye gushikira none no gushikira gute kwa kumva hajya abantu bose bako baragukurikirana benshi mu mahanga cyane gose nukuri nurubuga rwiza cyane rero ugiye kibanza nacakiranye iteka nararyohewe kwera urumva deuxième dauphine umva mu mwatowe mwese muri bane kandi ibyo wari gukora ibyo Miss ashobora gukora deuxième dauphine ashobora kubikora n'utato warashobora kubikora urumva nacakiranye umune akanyamuneza cyane urumva ni fresh tu yego ni sawa uretse yuko umuntu ari muri Miss Burundi avuga ati sha naka ndizera ko nzomusangamo ni wawe umuntu wari witeze kubona nko mugabo usanga wapi muri Miss Burundi jewe bose bajya 11 bose dinabona ko bashobora gutahukana ikamba ego zakwe nukuri basi ninde bavuga ati sha urya ndabona neza yuko azoca imbere yanje nibazwa yijewe nyine kanyeriyo hariyo ma commentaire umuntu acamwe mabi sivyo wowe nivyaye bibazo waciyemo uri muri muri rya higanwa ibibazo je novuga vyakubabaje ikamagarare ku vyakubabaje kwandi ivyambabaje mu higanwa nibaza ko tari amakomantaire y'abantu kuko je amakomantaire amabi cyane novuga naronse nukuri abarundi ndabashimiye barangiriye akagongo je n'amakomantaire amabi novuga naronse par contre ikintu cyambabaje cyane ndibuka ujya munsi kwa twagize finale kwa gatanu le 5 umunsi wa kane ndibuka twe tuvuye gukina tuvuye muri golf dushitse nyene muri hotel amadushitse ndavuga ati ngende kuraba telefone nyene ndabe kwa mutwe wanje yaragwaye mvuga ati ngende kuraba mutwe wanje nyene ameze ndamubaza amakuru amasubire ngende muri petit déjeuner shitse rero ndatora telefone hajya ushikira ama message condoléances habaye ndavuga ati non c'est pas vrai ndaja ku ma statut cyambona ifoto yiwe nambara umunsi wa mbere mu buzima amaze kubabara no munsi narababaye ndababara en fait ahigiye mu buzima babaza ngo arahuye n'ibintu bibabaje mugabo ukavuga ati narabonye nza nashika narababaye ku buryo ntushobora no kubisigura ndakoma indundi ukanakoma induru cyane ndababara abantu benshi bacitangwa kubishira ku mbuga ngurukana bumenyi ati hari ibibazo byamushikiye kandi ashobora gusiba muri competition ndababara muganda ndavuga ati ikintu natanguye ntizo gukimara ko ndanga guciza ikintu hagati navuga ati ikintu ko nagitanguye umwanya wose nagishizemo uburyo nagishizemo noca mpeba ku munota wanyu ndasenga Imana ndavuga ati Imana fasha byoshoye kumva imbaraga nibaza ko ico kintu cyambere cyangoye muri competition yose byarangoye kwakira byarangoye kuja muri finale Imana mwakira hari ndizera neza yuko hari amadusabira twebwe mugabo ndifuza kumenya mpamvu mfitanye imigenderanire yawe na mushika kuko ari abantu usanga bavukana mugabo kenshi ugasanga batavugana gose badafite inava gose wowe na petite sœur wawe hari mufitanye imigenderanire myiza gute nukuri ari imigenderanire myiza cyane kubera ko kuva gicuka niwe twararana ushika itaba Imana umva umuntu murarana umuntu bamusangira byose muraganira murakuzanya nukuri twari dufisanye imigenderanire twarabagenzi turetse byo kuvukana n'ubwo ko twarabagenzi ego igihe uja muri competition umubwira yuko je ngomani yandikisha ndofite uko mwararana igihe waja muri competition Miss Burundi nakaye kajambo yakunda kukubwira kongera intege cyakajambo yakunda kumbwira ngo muri bajya bose ngo naho utotorwa ngo ni wowe Miss wanje akajambo yakunda ukambwira kandi kenshi ndibuka bashite ko amafoto nshaka magenda kuraba ngo yangu uracari wa mbere yaguma komanda yaraponda ngo reka ndaye ko ari umuntu yakurushije akaraba ngo yangu uracari wa mbere kabisa ego antuka yarampaye ibyizere byinshi yarambwiye ati niwo muntu uvuga ko yampaye ibyizere kwa kurumva hari igihe
ushobora kuvuye mu repetition mvurushe ugashika muhira kuvuga ati ibi bintu mva biriko birananira akambwira ati wewe shaka yukure mutwe kutazotoba ati wewe muri bajya bane ho hurimo ni wewe ati wewe urumva ni wewe Miss urumva wa muntu akuremwa ikintu kavuga ati yarakwatuririye neza yaranyaturiye neza n'ukuri ego urupfu rwego kwigishije iki ikintu byanyigishije novuga byinshi mbwa ikamvuga kimwe kwera mutwe wanje ukuntu yari ameze yaracunguza umwanya umwete n'umuntu yakunda kuvuga ati nta mwanya afise reka nihute kwera ku myaka 16 yiwe yakoze ibintu by'amateka birenze yakoze ibintu n'umuntu w'imyaka 40 atarakora ikintu yanyigishije no gucunguza umwanya umwete kuvuga ati nta mwanya afise mfise amasaha 28 gusa reka nkore ibyo integereje gukora imbere yuko bwira kabisa nta mwanya wo guta nta mwanya wo dibaza yuko iyi ni message dibaza yuko iyi ni message iwacu twese nta mwanya uhari wo guta kabisa haraje ama commentaire menshi kujya wabivuza abantu bose baguma bandika ati ashubunye usanga Gloire bivuyemwo haremwe abafana bagutuye bakavuga ati abana Gloire ngaha sesu yacitse intege bagomba bihagarika bivemwo zijya nguvu zo guhaguruka ukavuga ati je negerezwa kubandanya wazikuye si benshi bafite izoshaka si benshi bafite iyo nguvu surtout kuri kote y'umukobwa biragoye kugira uzoronka umuntu afite inguvu zingana uko hoye ubikuye iya esprit yavuye nukuri zijya nguvu sino kwirata ngo je ngo nari ndazifise nta nguvu nta n'uruguvu na rumwe nari mfise ikintu nakoze narasenze ashobora kuba abantu bemeye Imana canke batayemera mugabo nukuri Imana iratanga inguvu jewe nasenze ndabwira Imana ati Imana nta nguvu nimwe mfise kandi je ntavyo nshoboye kuko no kubura umuntu gusa ari kure yawe birababaza umuntu muvukana ugacisha imbere y'abantu kandi bigiye mu gituma bigoye bari bashize imbere mu gutamba kandi ushobora gutamba ikirundi ubabaye ngumeze utegerezwa ko muri kuratwenga gutambuka utegerezwa ko muri kuratwenga narabwiye Imana ati Imana namwe udakeneye kumara amazi imbere y'abantu nguvu ndasenga kandi nuko Imana yarabikoze usujye musi wa nyuma napfa kuvyumvira gatoya amoso agacakoroka nakoresheje ikintu kimwe navuze ati okay reka suppose yuko bigenda nabonye atari ivyo bambeshe ndazimya telefone ndayikura ko hajya ujya musi nkuko atana kimwe cari cabaye navyikuyemwo ndasaba Imana impinkomezi nukuri sijeyo vraiment tiye nkomezi nzofise abantu barambwira ngo nukuri ngo umukobwa nawe sa message menshi ibihumbi n'ibihumbi ngo nukuri ngo kufatwa akabona ngo umukobwa ngo ari forte nukuri sindi forte asokwa ni Imana yonyene yashobora Imana yabikoze kandi deja wace baguye ikamba iri gwawe you deserve iri gwawe nibareke kukubanira byari by'iwawe reka twinjire mu mugambi wawe kugira turangize ko ndabona umwanya uratujanye reka tuje ku kintu kijanye n'umugambi wawe kuvuga ikirundi turabana mu gisagara cyane ikirundi ni problème ni hatari turabana to mixing ibiswahili ayo n'umwana usanga ari mu gisagara kumutanga ugasanga ngene ari umwana iwabo ari kirundi mugabe igiswahili cyinshi cyane sivyo uwo mugambi wakugiye mu gute ikirundi kivuze iki iwawe ikirundi iwanje novuga yuko niwe mushinge w'iterambere rirama cyane gose nk'umurundi kazi kubera ko ikirundi nico nose ikirundi nico natanguriyemo kuvuga mu ijambo rya mbere ikirundi ntushobora kumbwira yuko ukunda Uburundi ngo nukunda ikirundi nakare bavuga ngo ntanda gukunda kwankira umwana Uburundi ni muvyeyi wacu udakunda ikirundi nukuri ni nkuko udakunda Uburundi rero urumva ico ni cambere urindi ikirundi ndarukunda ndaruvuga mugabo kugira ngo ushobore kubishira mu migambi nashize imbere muri higanwa rya Miss Burundi aho byavuye igihe ntangutse gushira hamwe ry'amagajo kwumva amagajo ni kirundi ndibuka abantu benshi baratangaye batubaza ati mimi twabanda ati abigeme amagajo tiye ico kintu ni giki kwiki miyumvira ikirundi bigeme hamwebwe mwari kwita tutuzina twicongereza tugezweho utuzina twigifaransa twa tundi dusona kugira ngo n'umuntu uhanze zatahura ibyo murimo mugabo ndiko ndaramina abarundi bavyakiriye ndavuga ati bayiko yasutugura ururimi kavukire kwiki two kwitirira ibindi bintu kandi dufise tuzina twiza tukirundi dufise tuzina abarundi bashobora kuvuga ati twateye iteka Uburundi kubwiyo mvoca mvuga ati reka nanje ngira uruhara mu iterambere ry'ururimi kavukire byarambabaza ngiye ahantu kwazumva ngo yaha mumwe kwita icongereza kandi ukabibwirwa n'umurundi igitangaje abanyamahanga barabikunze ko ndibuka ico gihe abantu benshi baguma tubaza abantu b'abanyamahanga ati iri zina risigura iki mu congereza iri zina risigura iki tukabasigurira aho ryavuye nkabona ko abanyamahanga babikunze mugabo abarundi ukamengo siho bari cyamvuga ati reka ndabigire umugambi kujya nagiye
nashize imbere guteza imbere urwaruka cyane cyane urwaruka rw'abigeme reka nteze n'imbere ururimi kavukire cyane gose ndabigira umugambi muri Miss Burundi umugambi wawe ni woroshe umugambi wawe usaba abantu bawushigikira usaba abantu mu byumva kumwe kugira bagushigikiye mu myaka yawe mike ufise wiyumvira uwo mugambi umeze uko witeze bande ugufasha witeze guca mu nzira ize kugira ushikeko ni bande wowe usaba kugira baze gushigikira mu mugambi wawe icambere na mbere kwanza nosaba abarundi mufasha kandi abarundi ntibazokora bafasha bazoko barifasha kuko nakamaro kabo kugira ngo bavugurure imikavukire umurundi wese ariko arankurikira kuri no sanga nukuri udakunda ururimi kavukire ntukunda uburundi abarundi bamaze kubitahura biba byoroshe abantu barabishigikira amashirahamwe arabishigikira nk'ubunye mu bushikiranganje bw'indero barafise ishami ryitwa Academy Hundi mu Kirundi ni urwego nshingwa Kirundi abonye barabishigikira kuko nivyo basanzwe bakora guteza imbere ururimi kavukire mu nyandiko mu mvugo mu mayagwa indimburo ubwatuzo ibintu byose basanzwe babikora nabo urumva cyane dukorana kubera ko maze kwiyumvira kuri uwo mugambi naciye ndabitura ndababwira umugambi wanje barabikunda cyane baravuga ati umwigeme nka wowe Bujumbura ati wowe uvi Bujumbura ati narumiwe numvise umugambi wawe abafana kunda kumbwira ngo nduwi makamba mugasi yo navukiye Bujumbura cyane gose urumva nkaho cyane dukorana ubushikiranganje bw'indero turakorana ubushikiranganje ministère ya tourisme kwana mu Kirundi urumva harimo turashami vy'akaranga ni Kirundi mico n'imico kama n'akaranga urumva twese yabirimo abo bose urumva nditeze ko bazoshigikira n'amashira hamwe menshi atandukanye nditeze ko bazoshigikira ndizera neza yuko hari abantu bari mu mahanga bifuza kugira ico bafashije bo kurunka gute boca mu nzira izahe ni yahe nzira yoroshe bashobora kurunkamwo bakagira ico bashikije kubw'inererano yo gushikana kure ururimi rwacu rw'ikirundi nukuri abanyamahanga bakeneye hari abamaze kunyandikira batari bake abakeneye kunshigikira barashobora kumusanga ku mbuga ngurukana bumenyi nkoresha za Facebook hamwe na Instagram kuri Instagram ubunye nitwa second runner up cyane gose mugabo harimo Ishimwe Aimée Gloire wanditsemo Ishimwe Aimée Gloire urantora kuri Facebook naho nyene nitwa Ishimwe Aimée Gloire mugabo ndakoresha na email ushobora kunyandikira kuri gloire1@gmail.com kimwe mu bibazo nama niyumvira le fait yuko wewe ufise ikintu cyo gutsimbataza ikirundi ururimi rwacu ndakunda kwiyumvira mbega kubera iki ibyakamba babambika kubera iki batarishira mu kirundi mu mwaka uza ntegerezwa guharanira yuko na Miss Burundi bagikura bakacita amazi ya teke none deuxième dauphine mu kirundi bashatse tubyita gute icegera ca kabiri kugira turangize neza ikirago cacu ndabona yuko bwije kandi awakugira iki ahanye nariko ndaterera abakuraterera kugira turangize neza ikiyago cacu je ndifuza yuko dutsimbataze neza neza ikirundi nta kibazo tugira ibisokozo je ndabiheruka kera mu buzima busanzwe usanga tutabicamwo kenshi sokwe niruze sokwe soma sokwe niruze ndakibona sidagifata igitutu sokwe niruze sokwe soma mutwe mbona utuboga kumenya sokwe niruze sokwe niruze akana kanje kokonesha kakiri gato sokwe niruze sokwe niruze igiti gikorogwa kikiri gito sokwe niruze karadiridimba akana kaji wawe sokwe soma gato karakura ndagutsinze ndagushimire cyane tusigisogotse ono umugani ariko kimwe mu bintu nifuza kumenya sokwe niruze sokwe niruze anemeza amabere y'inka sokwe niruze sokwe soma umunani mubi amabere y'imbwa sokwe soma sokwe niruze no musi turihe no musi turi muhiri wa
uribuka ya migani ya kera ariko sha ibintu nk'ibi mba ndabishaka kugira twibutse abantu twa kera sivyo ifo kugira ikirundi nyine gifata uribuka bya bintu vya kera twagira ati ngo imigani harabaye ibikiri bikiza samandari sivyo ibyo byose ni ibintu byiza tushobora gutuma ikirundi tukiryohora ndagushimire cyane ego ndagushimiye nawe sinzi ko bufise nk'agasuni karogi nk'akajambo kanyuma wifuza kudushikiriza cyangwa wifuza kubwira wa muntu yakurikiranye kino kiganiro kikamuryohera ugira nakantu kari ku mutima uwo bashikiriza umwanya ni gwaye murakoze cyane nukuri nagira nshimire abantu bose bafashe umwanya wo kunyumviriza wo kutwumviriza hamwe na Kabos for real cyane gose nukuri wari umwanya uryoshe cyane ndabakengurukiye cyane kubona mwahevye udukorwa mwari murimo mukaza kutwumviriza ikintu nashaka gutera intege abantu nashaka gutera intege gukunda ururimi kavukire nukuri n'ibintu byiteka cyane uri umurundi kazi ukavuga ikirundi biratanga iteka uri mu mahanga bakumva yuko uri umurundi uri kuvuga ikirundi biratanga iteka cyane kandi biragutuma ukunda igihugu kurusha kumva yuko ugikorera ukumva yuko hari ikintu wotanga kugira ngo igihugu cy'uburundi gitere imbere rero ndabashimiye cyane ndashimiye cyane mwe mwantumiye ndashimiye cyane Jimbere magazine kandi Jimbere magazine ndayikunda cyane ni urubuga nkunda cyane kuko ndamaze kubona ko bashira imbere ururimi kavukire mu bintu bakunda kwandika barakunda kwandika mu kirundi barakunda gushira imbere ikirundi ndakunda ibiganiro byabo gose nukuri ndabashimiye cyane ndayikunda mbwi imyidondoro yawe uzohora idondora mu kirundi mahoro mu byubahiro byanyu ikiganiro ni hangout kikaba kirangiriye hano reka mnegereze mu kirundi sivyo ego mugabo takwangu gerageza turaba reka turaza mugabo nk'akabazo kanyuma nifuza kumenya hariho wa mwigeme ahari hose afise bwa bwoba bwo kuja kwiyandikisha muri Miss Burundi mugabo kacu usanga afise projet nziza cyane projet yotuma igihugu cyacu gitera imbere sivyo nakaye kamo muterera kugira nawe nyene ashoye kugira iryo bakwe cyo kuja kwiyandikisha nukuri nagira ngo ndabwire ngo bitinyuke wizere ugirira icizere kuko biragoye ko umuntu akwizera utizere ni wizere nukuri namba ufise umugambi w'iterambere namba ko kubona yuko umigeme mwiza w'akarorero w'ubwenge ingubera akarorero abandi bigeme kubaserukire ubavugire kuko urije ku bandi bantu benshi badashobora gushika aho woshitse nukuri ndabateye intege cyane kandi nimwe aba Miss nukuri ubuzima bwanyu buzohinduka bwiwe bwarahindutse kahindutse gute sha birahinduka kuko urumva abantu baraguhiteka barakubaha uraronka uburyo bwinshi bwo gukora ahantu hatandukanye ama opportunité ngo ugiye muri restaurant ukiriye amafaranga nukuri haraho ntari ugiye muri banki ati bakubwira ati uyunye ni VIP mushikize yayi n'ibintu biryoshye cyane cyane gose ego ni ibintu biryoshye cyane eriteka ryo kuba ndi kumwe kumara umwanya mwiza na mwebwe niteka nanje kwije merci beaucoup reka ndagusabe wewe wadukurikiranye muri no mwanya wewe wafashe umwanya wawe udukurikirana ndagushimire cyane ndakubwira yuko yari hangout nanze kumwe na Miss Aimée Gloire ishimwe umwe icegera cha Miss Burundi afata ikibanza ca kabiri ndibaza ko twagize bimeze neza ndibaza ko bamenye byinshi kuri we ndizana neza yuko no hanyuma ndiswenda kumurondera azotwakira neza hano muhiri wiwe twagize bimeze neza mwari muberewe murakoze cyane namwe mwari muberewe ko murakoze cyane mu kurangiza hangout rero hari akantu tugira guca ja hariya tugira guca cyo tugira 1 2 3 hangout turagiye pop hangout tuza ngahanye pop hangout cyo tumari hariya pop hangout tugira hala 5